Hello sopite, amasan eimi thusim nahin vet kit jeh in kahin lem e. Tuni hin amasa ina ngai u ban jong Lhomi Gal Season 2 ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngai jou tin temna kahin nei e. Ahile phat ngah sot louvin thusim chu ana ngai pan jeng ute. Thumakai. Lhomi kiti hi aum mong e tia natahsan em? Ole, neo laiya nu le pa ten imut nopna ding maimai a eina seipeh uva, thusim a bou ina het jeng u ham? Atamjon vang itahsan dungjuiyin aum mong e tin isei uvin, konkhat vang chun aumpoi ti jong asei kit un. Ahin, tunin khanglui a jong ana kisei jing chule tua jong hung kisei tou peh jing, Lhomi te le mihem te ana kidou dan u le ana chenkhom dan u thusim ana ngaikhom kit ute. Bung 1-na, Thupeh Manlou. Jing ni nou emsel chu ahung sohdoh tan ahile, khosung vengsunga chun ju le va ho aham gin u le akimanchah dan ho chu vetnom um thei mama jengin, jingpi tah a thodoh a ju le va te umchan momo chu nilhum keiya kipana hinkho anei lhum kei ji e. Ahile hitichun jingkah khat jong hi Ngulthang le ajinu Jahoi naovop lai toh chun jingpi tah in ahung kithodoh lhonin, aleitol lhon a kem chunga chun atou lhonin, ju le va ham gin le ju le va ho kimanchah dan chu ave lhonin, huilhi nem heu heu kinung noiya chun akihoulim lhonin, Jahoi in hitin asei tai. He u, nao inei tengle amin ipi isah ding ham, tin ahin dongin ahile, Ngulthang in jong aven, Boi, gam le go hibanga hoi hi, ichahon min hi numei ahile Emhoisah hitin, pasal ahile Jalaisah hite, tin ahin donbut in ahi. Hichun Jahoi in jong, Kadei e he u, min ngeitah nahin sahdoh in, namel hoi nabon khopset tai kiti a, min sah jong nathem kit nalai, ahin tin. Hitichun jingpi tah chun akidai lhonin, kipah tah chun hinkho amang lhon tan ahi. Ahile phat ahung chen, Jahoi jong anao neina ding phal le nikho jong ahung nai tultul jeng tan. Ahile nikhat hi khothempu pa jong Ngulthang te in a chun ahung sunglha tan ahile, Ngulthang in jong eiga ana suipet tah toh chun ana kitoh kha chet in, aman jong thempu pa amu mu chun kiphalam tah in eiga asui chu akoidoh loi in hitin asei tai. He pu, kiphalam sah a, keini in pentah in nahung kholai leng jengin, ipi thu hitale nati a hung sunglha jeng nahi ham? Hung touvin he pu, tin touna chu apen ahile, thempu pa jong ahung touvin, hichun, Tupa, Jahoi in nao anei masanga nahet lhon ding thil khoh tahtah um ahile, naheng lhon a hung kahi, tin ahile, hipet chun Jahoi jong ahung lut toh kitoh in, aman jong, He pu, ipi thu lomlom um a, keini het dinga chu poimo jeng ham, neiseipeh lhon jeng tangem, tin ahin donbut pai in ahile, hichun thempu pan jong hitin ahin sei tai. Katute ni, masang lai kiti le ipu ipa teu khang a chun mihem te le Lhomi te ana kidou jing u ahin, hilai a chun mihem te chu ana hat thei jeh u le ana hanson jeh un, Lhomi te chu ana jou jing uvin, ahin tu khang in vang Lhomi te jong mihem te toh ahung kijop ngat thei u toh kilhonin, doi le ai themtah bangin asang un athem un, ajo kha tan. Hijeh hin mihem te thalom lang le ihung bulu kit diu ham chu seithei ahipoi. Amaho jong kigotna anei jing u ahin, hijeh chun amaho hi mihem te lah a alhat theina diu pen chu naosen peng nailou, lhagao a lut uva, Lhomi hina chu mihem a kisel a ahin khanlesah thei u le, amaho dinga mihem te chunga thahat kitna ding chu imacha hilou ahitai. Hijeh chun, tupa Ngulthang nang jong gamlah sakah ma nache lou ding, iti hama lou nache a, gam nache hama napotdoh jongle, gancha ju le va natha lou ding, chule thilkhen nanei jongle, kathilpoh hi pha hinam, neh thei don thei, insunga polut thei hinam ti hi chingthei tah navettup angai e. Aban le Jahoi in jong, hoiya kache le kei dinga boina ahidem, hoilai mun ho hi kei dia kisuhmo ahidem ti hi nakhol jing ding tia kahin deisah jeh lhon a kahung seipeh lhon ahi, ahin ti tan ahi. Bung 2-na, Malai Galhang Vumhang. Hitichun amaho jong akihoulim lim un ahile, Ngulthang in jong, He pu, mihem te le Lhomi te ana kidou thu chu pa, kapa damlai a kana ja jap jap in, mi khat chun khosung vengsung angailutna jal a insung don louva Lhomi te ana sat dan, ana sei uvin, ama hi koite insung mi ham kahet nom e ahin ti chun, thempupan jong, tupa, Lhomi toh kisat chu koima dang ahipoi, kei hi kahi atin ahile, Jahoi in jong, akhuti le he pu, nang kapu Vumhang chu nahi ham, tin ahin dong pai in ahile, Vumhang in jong, henge boi, khanglui laiya dinga kei bou tuni chana hi hing nalai kahi, tin ahin le donbut in ahile, hipet tah chun Ngulthang in jong, ahile he pu, kapi Ondei hi ba iti ana bei ham ahinkho hi, tin ahin dong in ahile, Vumhang in jong hitin ahin sei tai. Ama toh kakichen jou kal kum 30 jou ahin, nat le sat gimnei tah gamsunga ahung lang in, hiche a chun ama jong natpin aphah in, vangset umtah in damdoh jou louvin eina dalha uvin, hijouvin kachate ni Hangpu le Hangboi jong ahung let lhon in, Hangpu hi Lhomi ana hin, chun ken jong athoidam theina din doi kana jilsah le, jangkho ithoi le khoh cheh cheh iti dan in, anaopa Hangboi toh khosunga nungah melhoi tah Onlhing chu ana kichuna lam lhon in, Hangpun anaopa Hangboi chu ana that in, Onlhing toh ana kijam mang kei lhon in, hoilanga um lhon hitam tuni gei in, athu ala lhon jong kaja pha tapoi. Hijouva kachanga mo um sanga tia khosung thempu a kapan ahi tin thusim chu asei in, chule malaiya Lhomite toh ana kidou dan ho thusim ho chu asei in, nilhum kei chun akihoulim tauvin ahi. Bung thumna, Melhet lou tehsepu a kona gaothu hon. Phat le nikho ahung chal tan, Jahoi jong cha ahin neina ding nikho ahung nai phat chun, nilhah khat hi hoiya kona hung ahi kihelou tehse kongkon khat hi Ngulthang teni in a chun ahung lut in hitin ahung sei tai. Tu teni, kadang achah val in don ding tui neipe lhon in, tin ahung tao tan ahile, Jahoi jong alal sasan tehsepu ding chu tui aga sopeh in tui chu adon tai. Adon jouvin tehsepun jong Jahoi oi chu atham in hitin asei tai. Tunu, hung damsel in lang, cha hoi tahtah hin nei in lang, nachate ni jong khat in sumlam gam lengvai pohen lang, khat in solam lenggam hi pohen tin avah mang tan ahi. Achedoh jouvin Ngulthang in jong iti dan a khat in sumlam lenggam poh a, khat in solam lenggam apoh ding ham, ipi asei nam kahethem poi ati chun, Jahoi in jong, akhoh le ka oi a naocha kijil hi khat seh ahiponte, ni hinte ahin ti chun, Ngulthang in jong, chutinte, ole tua tehsepu chu hoiya kona hunga hoilang aphah got ham, dong jong idong hih ben in, ikho thempupan phatecha kiveng lhon in atin, ole aphalou khat hintem atin ahile, Jahoi in jong ahin donbut pai in, min gamlah hihen navadohna lhon a kichih thei lhon in ati me. Tua chu thilpha ibol lhon jeh a min phatthei eiboh lhon le chikal a ihol be ding ham tin ahin sei le, Ngulthang in jong, henge ba, tehse chu ingailut le ipi asetna um ham, min phatthei eiboh lhon joh a, akiti lhon in kipah tah in aum lhon tai. Bung lina, solam le lhumlam vaipo ding teni pen. Ahile phat ahung chen Jahoi jong naoson in ahin phan, Ngulthang in jong aganna thei pen in nupi ho naodom thei ho chu aga kou gangchel in ahile, nupi ho jong ahung un, damsel a chun nao aneisah tauvin ahi. Hijou chun nupi khat hi polang in ahung doh in Ngulthang kom in hitin asei tai. Chapa Ngulthang, damsot in lang hampha in, chapa melhoi tahtah ni nanei tai, ahung tin ahile, Ngulthang jong akipah behseh in, insunga chun aga sunglhan ahile, naocha teni chu ana lup lhon chu amun, ama jong alunglhai lheh jengin akipah lheh in ahi. Hitia kipah tah a um lai chun, melhetlou tehsepu thusei chu ahin geldoh in, chapa ni anei ding dan ana sei aguilhung dan chu amun, aman jong kidang asa lheh in ahi. Ahin, mi koma sei ding ati le, injou le boina joh hung hi khante tin ima seilouvin athipbeh tan ahi. Gahet ding khat chu, hiche tehsepu in Jahoi teni nupa koma cha ni anei lhon a, khat in solam lenggam apoh ding, khat in lhumlam lenggam apoh ding ati chu, Lhomite toh mihemte ana kidou jou uva kipat a, Lhomiten lhumlam gam alo uva, mihemten solam gam ana lo u chu ahi. Akhuti le hiche tehsepu hi thempu ahi dem, ole Lhomite hung hi kha jeng dem, mihemte chunga phulah ana thei a mihem dan a hung um a, Jahoi in naosen avop teni hi khat penpen hi Lhomi a asem hintem, aban ana ngai be kit ute. Bung ngana, kelngoi nou le khompi nou kivah abang e. Phat le nikho ahung chen, chapang teni jong ahung khanglei in, alenpa chu Seiya kitin, aneopa chu Mangkai kitin ahi. Amani jong hitichun ahung khanglen lhon tan ahile, Seiya hi chapang gum fel tah le thahat tah ahina banin koima toh jong akivop nom ji pon. Alangkhat a aneopa Mangkai toh jong kivop lou chun achangin ni lhum lhum a chun alhah in abang le gamla in ache jin, ipi agabol a koi toh gakimuto ji ham jong koiman ahe ji pon. Achondan chu midang toh akibahna khat jong aum ji pon. Hijeh a chun mipi ho chun Seiya chu ana datmo lheh jiuvin ahi. Alangkhat a Mangkai chu chapang nop thim ahin, chapang phatah le lungthim them tah, thilsem them tah, chingkeu cha ahi kit in. Ahin amani hi pengkhom ahi jeng lhon vangin akikhedel lhonin ahi. Ahile hitichun phat jong ahung chen, natong thei jong ahung hi lhonin, anu le apa jong ahin thakhel pan lhon tan ahile, nikhat hi Seiya jong asopipa Mangkai koma chun, Laijon, kei kapam che tadih inge, nangin ol ol in natong in tin, Seiya jong gamla chun chen amang del tai. Asot tah jouvin, Seiya jong lou mun a ahung kilen, avet le sun lam ana hitan, asopipa mel chu amu tapon. Hichun aman jong, Mangkai, Mangkai tin asamin ahile, gal langa kona chun, Mangkai in jong, hilanga ka um e, kapam che nom val a le, kana che doh ahi tin ahung doh in, amanin jong anatoh lhon chu atong jom lhonin, ani lhum lhon tai. Bung 6-na, Malgam a kon nungah nu. Hitichun, lou kon niseh le, Seiya chu hitichun phat sot tah tah pi hi agavah mang jin ahi. Nikhat hi kidang tah in nungah khat hi hoiya kona hung kon ham jong kihe louvin, khosunga chun ahung vah lut in, haosapu te in a chun agalut in ahile, haosapu in jong, Boi, ipi thu um hitam, koi nahim, hungin hung touvin tin ana lamton ahile, hiche nungah nun jong hitin asei tai. E pa, kei hi nu neilou pa neilou kahin, lungset tah in khosunga hin kakihinso theina din, in mun khat neipen lang, nei khosah sah in tin, temna le taona ahin nei tan ahi. Hichun haosapu jong aga kigel laitah in, achapa alen pen pan jong, He pa, in mun khat chu pe jeng tangem, chaga khoto a ipi asetna um ham tin ahin sei in ahile, hiphat chun haosapun jong, ahile chanu, namin ipi hi a, hoiya hung kon nahim tin adong in ahile, numeinun jong, He pa, kei hi kamin Joldei ahin, thingbuh phaiya cheng kahin, kakho lhomiten abulu uva, eitha chai kei uva, kei bou hung sohcha kahi tin asei tan ahi. Hichun haosapun jong, achutile chanu, itia touna gena neilouva, genthei tah a hung galjam a, kakom nahin jot ahile aphai. In mun chu aum nai ahin, gangchal a sahdoh thei ahilou jeh chun, navailhun navaikona a nakicholpana ding in mun itundoh masang un, keiho in a hin khosa inlang, na in bang bangin gel jengin, nomin kicholdo uvin, ken jong khosung gollhang ho hihen, upa ho thu peng kating, aganna thei penin in ding chu itundoh diu ahi, ati phat in numeinun jong kipa thu aseiyin, phat chomkhat chu haosate in a akicholdo tai. Ahile phat ahung chen, hapta ni ho jouvin, hiche nungahnu in ding chu ahin sahdoh peh un, ama jong akichon lut in ahung khosa pan tai. Hiche laitah chun, nidanga koima toh kivop khalou, chule koima toh jong kimoh hou ji louva, Seiya chu hiche numeinu in a chun koima het louvin aga kholai leng jin, aga kihoulim ji lhonin ahi. Bung 7-na, Khophunchang. Phat le nikho ahung chalin hiche nungahnu Joldei jong achenkal kum khat jong ahung hitan, haosapu chapa Ongol in aguh in ana lungset in, hijeh chun Joldei toh chun kilungset nikho ahin mang lhonin, kum kimin Ongol in jong Joldei chu ji dingin ana kipuiyin, golvah loupi tah abol lhonin, achoh ni lhum jeng un ahi. Hijou golvah kichai ni thum jouvin, inko khat jong haosate in a chun ahung kit un, khosunga chenna ding mun ahung thum kit un ahile, haosapun jong amongnu sopite ahi jeh chun ana phalpeh in, amasa a Joldei ana umna in mun a chun ana umsah tauve. Hitichun kum seh a chun hiche khosunga hoiya kona hung ham jong kihelou mi ahung chenglut lut un, chule ahung chenglut pasal ho chun khosunga ana chenglui numei ho chu ji dingin ahin kipui pan tauvin, chule acheng thah numei hon jong achenglui pasal ho chu akichenpi uvin, hitichun ahung kichengto uvin ahile, kum phabep jouvin khopi lentah ahung sohdoh tan ahi. Alangkhat a mi lah a ana lhakhalou Seiya jong mi toh ahung lhakhomin khosunga chun ana minche lheh in, chule nungah hon jong ahin dei un, chomkhat jouvin ji jong ahin nei tan. Ahin cha vang ana neipon, alangkhat a Mangkai jong aupa ji nei jouvin aman jong nungah ahin helin, ji ahin nei in, akum kit in cha le nao jong ahin nei in, hitichun ahung khosa khom tauvin ahi. Bung 8-na, Mi kidangte inko. Hitichun kum le lha ahung chalin, gamsung khantouna ahung umin, khosung lampi paten ahung lhungin, khopi sung jong ahung nom lheh jengin ahile, nikhat hi gollhang chapang khat jong kho lampi a chun ahung vahlen ahile, lamkoma inkot khat a nungah melhoi tah khat alut chu amun, aman jong koi nungah ahi a, ahoi ta tin, in chu aga naiyin, window a kon chun aga vet le, insunga chun hichete inko chu atahsa poh dan u le alim amel u chu mihem toh kilou talouvin ajat chom ve jeng un. Amel u chu mihem tabang, gamsa tabang, mei aneisa u kei kit un ahile, gollhangpa jong kidang asan, kamu khel hinte tin, aga thah vet ding ati a, aga nailut jep le, thingbung neo khat hi achon khan, ahung poh lah jeng tan. Hichun, insunga ho chun, amei u ahin kikhup un, akisel un, mihem mel in ahung kisoh loi un, apau chun polang chu ahin dal tho jengin ahile, hichun gollhangpan jong kinchal chun ahung lhaidoh in, in lamin ahung jam tan ahi. Hichun, hiche gollhangpan jong athilto chu apa komin asei tan ahile, apan jong atahsan pon, kum hiti chan kicheng khom a, aum u le, ida kihai ding ham tin, achapa chu ana lhemin, ajeh chu kum hiti chan hung khosa khom tauva, hitabang mi kidang khosunga na um ding chu ana ginchat lou hel ahi. Alangkhat a hiche jouva kon chun, acha le ganja kivah ho ahung mang panin, ahung gam tultul jeng tan, mi tampin sial le sangah ho angoh un. Ahin khatcha beh jong aman kha umlou jeh uvin tahsan thei ahi kit pon. Hichun upa pun jong thil umdan ho le achapan asei ho chu ahin geldoh in, achapa chu akouvin adong tan ahile, achapan jong, He pa, khosunga hi mihem sanga hiche mi kidang ho hi tamjo ahitai. Khopi sunga ganja ho atha uva, aneh jou tengleu mihem chunga hung chu diu, khopi sung hi ahin poh diu ahi tin asei tan ahile, apan jong, ipi hile tunlhah kin hin ve ingting, hin kholchil nange tin, jan khangkim laiyin apa jong athoudoh in, agil koma chun thinang kipun in, chang apang tan ahile, phat chomkhat jouvin, mihem tabang sa tabang, vom dehduh khat hi ahungin, agil chu amai tan ahi. Hichun, upa pan jong, ikithing pumin athal chu akauvin, kap ding agon ahile, lhomipan jong ana hepai ngalin, chop le man athon, ajamdoh jengin ahi. Hichun upa pun jong, agal vet le, khoto lang pena in a chun ajamlut amun ahi. Hichun ama jong ahung kinglamin, a-eu jah jeng le achapa jong ahung thoudoh in, ipi thu um hitam he pa tin ahung dongin ahile, hichun upa pun jong, Boi, nasei sei chu atah ahi. Hiche mi kidang nati ho chu koima dang hilouva, lhomite chu ahiuve. Tutah chun kamun, kakap man tapoi tin ahin sei tan ahile, achapa jong akinlam jengin ahi. Hichun, He pa, ahile ipi bol leu hen, hiche hi isuhthip thei diu ham tin ahin ledoh tan ahile, hichun apan jong, amasa a haosate toh ikihou masat u angaiye. Chutengle bol thei thei ibol vah lou le, ajou le ihung thi gam diu, igamsung jouse hi lhomite hung dimset diu ahitai tin, aman jong aganna thei penin, khovah lhalou lai chun haosate in chu ajon tai. Bung 9-na, Khopi kikhop. Apa haosate in a ache kah in, gollhangpa jong Mangkai toh asopipa Seiya koma chun thu hetsah ding chun agachen. Mangkaite in chu ajon masan, ahin thoukhangin, Mangkai koma chun athilto jouse chu aseipeh tan ahile, Mangkai in jong, Gollhang, lunggim hih in, haosa ho toh mihem ho hung kihouto utin, chutengle aban chu ichal be thei diu ahi tin, amani jong insunga chun atou lhonin ahi. Hitia insunga atou pet lhon a chun, Seiya jong gelphah lou tah chun, Mangkaite in a chun ahung lut in, gollhangpa kom chun hitin asei tai, Gollhang, ipi thilto nanei a, hibanga lunggim nahim, athu kajah jah ma le kahung doh chen got nahi ati phat chun, gollhangpan jong Seiya koma chun akhosung uva lhomite achenkhompi dan ho asei tan ahile, Seiya jong ahung kitom jah in, khosung vengsung chule hiche gam a dinga ahatpen a neinei u, koima ipi dinga nakichat u ham, kei le kasopipan bolcha lhon nange, lungmong selin in langin chen atipeh tan ahi. Hichun gollhangpa jong hiche thu ajah chun alung anom lheh in ama jong in langa akile tan ahi. Phat chomlouvin kho jong ahung vah lhon, khomiten jong atoh ding cheh u akiboipiuvin, angaiya bangin atoh diu akitoh nilhum keiyun, nilhah in khosung lhangsampan jong kholhang ahin samin, haosate in a minu le mipa ho se ahung kikhop khom ding chu ahin sam tan ahi. Hichun khosunga nupi upa jouse jong kikhopna chun acheuvin, chule gollhangpa nu le pa jong chu kikhopna ajaovin, Apot lhonin gollhangpa jong in a chun achangin atouvin ahile, chomkhat jouvin kot ahung kikiuvin, aman jong koi hia tin agahon le khosung gollhangpa bep ana hiuvin. Hichun aman jong, loite ho apha e, nangho nahung u chu kachanga kana um chu nommo kasah dan chu tin, aloi ho chu insunga sunglha dingin akou lut in, hichun amahon jong gollhang ho koma chun, tou uvo tin touna agapen ahile, thipchet in gollhang ho chun aveuvin, ahin umkol un, abon uva chun amei u ahin chedoh un, atin ha ahin chedoh un, alim amel ahung kikhel in, mihem a kon chun lhomi ahung kisoh un, hiche gollhangpa chu adahsahsan amantum un, khonung langa chun apuimang un. Hiche muna chun lhomi sesen amapa chu ahing changin anedoh tauvin ahi. Bung 10na, Apo Kelngoi asungse al. Alangkhat a haosate in a kikhom ho jong ahung kihou u le, lhomi atamjo jeh chun, upapa thilto ho chu lhomi upa phabep in ahin nelkal un, sanga se-al le gamsa dangdang joh hidingin ahin seilhadoh un, phat chomkhat jouvin ahung kikhendoh tauve. Ahin, khothimpupa chu aumden in haosapu koma chun, guhthim in, ven haosapu, kum 70 val hung cheng kahin, malai lhomi ho chu mihem le sothei ana hilou jeh uvin, mihem le lhomi chu akikah in ahin tukhang in vang, mihem toh kichenga, chengkhoma, khosakhom ahi phat un abol theinau ahung sang cheh cheh in, lho tabang, sahem tabang limpun aum thei chun, mihem lim le mel in jong aum thei tauve. Tunlhah akikhom khomite tamjo chu lhomi ngen ahiuve. Mihem thengset in akeh jong ilhing jou behseh tapouve. Hiche hi ipi ti ibol diu hitam? Tuni iganchateu chunga chu ahiuvin, jingle eiho chunga hung chu diu ahi. Chule hiche hi koiya kon le koiya kon hung kipandoh ham jong kahedoh taiye. Ikikhop khom sung uva jong chun thil phabep kamudoh e ati phat chun, haosapun jong, ahile thempupa, ipi ilo diu tam chule koiya kona hung kipan ham, tin ahin ledoh tan ahile, thempupan jong, Ngulthang chapa Seiya kona hung kipan ahin, ama um jeh a chu lhomi phabep jong lunglen tah a kho hi hung chenglut thei u ahi kit e. Chule hiche kho a nachensah nungah joldei tua namounu le asopite le adang chengse lut jouse hi lhomi ngen ahiuve. Tun ikihal pollha jeng uvin, koi chu mihem hia koi chu lhomi ham ti hetkhen ahahsa tai ahin tipeh in ahi. Bung 11na, Thusim guh hilchet. Thusim umdan hi ahile, amasa season khatna a Vumhang in cha ni anei, khat lhomi khat mihem teni ucha chun, injo Vumhang in Ngulthang koma asei banga chu, Vumhang chapa lhomipa Hangpu chun, Onlhing chuna a anaopa Hangboi chu ana tha a, lhomi lenggam season 1 a apa Vumhang in ana hinghoipa koma chu ana jam a, ana khosa ahun le hung punchauva, achaina a lhomi masa hon lhomi hung thah mihem kisuh thei ho chu ahin thangthip uva, ahin doudal uva, hung kigaldoh khau ahiuve. Hijeh a chu mihemte toh kijopmat kit theina dinga Ngulthang jinu naovop laiya nilhah khat a chu, hoiya kona hung ahi kihelou lhomipa chun mihem lima hunga, Ngulthang teni nupa chu alhim ngol a, jahoi sunga chu lhomi chi chu ana tulutpi ahi. Hijeh a chu amanin ipi soh a, ipi ti a, koi ham ti chu imacha ahet lhon lou ahi. Ahin hichea kon chun jahoi naobu sunga akhumlut naocha khat bou kijil chu ni hung kijil lo a, cha pengkop ni ahin nei lo lhon ahi. Chule khat in solam lenggam apoh ding ati chu, mihemte chenna chu mangkai thahatna a kivaipo diu, chule lhumlama vaipo ding ati chu, lhomipa Seiya chu ana hitan ahi. Hiche Seiya jong ahung khanletna kho ahin hetthei a kipat a chu koima hetlouva gamlah gache ji a, apupa lhomipa koma chu iti lampanga mihemte toh chun chenkhom thei ding ham ti thu chu gakihou ji lhon ahi. Hijeh a chu koima pou toh kivop ji lou ahi. Chule hoiya kona hung kon ham jong kihelou nunga, Joldei kiti khosunga achanga hung vahlut nu chu koima dang hilouva Seiya unu ahi kit in. Hichu lhomipa Tehsepu tunu ahi. Chule lhomi masa ho le lhomi mihem suhthei ho kah a gal um jeh a hung galjam ahi. Alangkhat a lhomi mihem kisuhthei ten ajo vang uvin, lhomi masa ho banga pontho lou, gamsa gadal a gamat ding angap lou jeh uva, mihem lima mihem ho kom ahin bel uva, chenkhom ding ahin gon uva, hitia chu mihem langa hung chenglut ahiuvin. Ahin aphatna khat chu ahile, mihem ana hisa lhomi toh ana kicheng numei pasal ho chu lhomi ana kisuh deh pouvin, achate bou chu lhomi ana kisuh ji ahiuve. Bung 12na, Haosapu Mangkai le Thempupa. Hitia thu ahung gin phat chun haosapu chapa jong apa komin ahung lut in hitin asei tai. He pa, Lhomi te toh kicheng mihem ho hi kaji kachateu Lhomi ahiu jong kahesoh nauve, hinlah amahon koima koma kaseidoh louna diuva eiki-u ahin, chule khosung veng sunga kanchama ho jong koima dangin aguh jong ahipoi. Lhomi toh kicheng mihemte chun kaji kachate diu gelna kaguhpeh jiu ahi. Ajeh chu Lhomi te chun gancha ho neipeh laiseuva mihem ho nahui diu ahi ana ti jeh uva chu keihon jong mihem kajat chan khompi ho damna ding ahipoi katiuva, gancha ho jong hava kavah uva amaho kana peh jiu ahi. Ahin nilhah khat vang chu khotoh a chengnu chun ama changten ahungin hiche gollhangpu te a cha chu ana gon ahi tin thempupa toh haosapu kihoulim laitah chun ahung sen ahile, hiche pettah chun khosunga chun numei khat ahung hapenin ahung pengin ahung kap jah tan ahile, khomite jong mi kana lang chu agadal soh kei leu, khona langa gollhangpa chu alu boh ana khet uva, atahsa langsei ana neh chai u chu agamudoh un, hidang asan aveuvin ahile, hichun haosapun jong aganna thei penin mangkai chu akou touvin, hichepa tahsa um khamkham chu avuidoh un ahile, jingkah kho jong ahung vah in, imu louvin aboi khovah dan tauvin ahi. Hichun haosapu, thempupa chule Ngulthang chapa mangkai chu akihouvun, koi koi chu mihem hiuva, koi koi chu Lhomi ham ti thu akiseipeh un, iti lampanga amaho hi khosunga kona suhmang ding ham tin ahung kihou u chun, mangkai in jong, He pu, ken thil khat kahei, kanu oi sunga kahung kijilpi Seiya hi that leu hen ama thahatna kivaipo ahiuvin, puti le adang ho chu alamkai pau aumlou tengle adacham louvin eiho anga hung kipedoh untin, chutengle ban neicha itha jou kei thei u ahi, ati phat chun thempupan jong, nathusei chu boldoh leu hen nasei bang chena chu imolso diu ahin, hinlah Lhomi kiti chu mihem toh gate thei le jo chi ahitapoi, asangun apil lheh tauve, ijo jou lou diu ahi tin aseitan ahile, hichun mangkai in jong, He pu, ken alampi ding hin gong nange, ijemtia kalolhin lou le vang Lhomi te toh nasatah a hung kidou kit diuvin ahung um tai, ati phat chun haosapun jong, Boi, chungmangpan nahin veng intin, hung lolhing tan, atipeh in amaho jong ahung kikhen tauvin ahi. Bung 13na, Ailhim Ngol. Hichun mangkai jong aganna thei penin asopipa Seiya te in a chun agachen ahile, ajinu Phalhing bou chu ana umin, mangkai in jong asopinu Phalhing chu Lhomi ahilou ahet jeh chun, ajipa Seiya atha a suhmang ding agot dan chu aseipeh tan ahile, Phalhing jong asenji toh kikhen ding chu na asan alhisoh jengin, hichun mangkai in jong, He u, olmo hih in, chungmangpan alampi gong nante ahin, ka upa, najipa hi iham khat ilo lou le mihemte hi ima thah tei diu ahitai, tin aseitan ahi. Hichun Phalhing jong amitlhi akitheh in lunglen keng pumin, Mangkai, lungkham hih in, nangin jong nameithal gu tupsan kikoi inlang, chule khosunga gollhang mihem thengset ho toh ana kihoutoh unlang, ken apatai kati phat le nahung lut uva nahung kaplih diu ham, ahiloule namat tho diu ham, nanghon aphai natiu u chu ahi jenge, tin amani uchan jong Seiya hung masangin akikhen lhon tan ahi. Hijouvin mangkai in jong thempupan hiche mihem ahi tia aseipeh gollhang thahat jouse chu aguh in agatemin, thihnang le cartridge neinei meichang toh Seiya that ding chun akigong un, jankhang kimdonin Seiya jong agalhung tan ahile, ajinu in khosunga thusoh chu adongin hitichun akihoulim pipi in, gaplhenga akoi ju chu aladoh in ajipa chu, nalunggim ding hin natha kidodoh nadin, tin ju chu hadonin adonsah in, adon khopsen in adonin akhamin khohelouvin alum tan ahi. Hichun Phalhing in jong mangkai le loiho chu aguh in akoulut in athal u akauvun, kigingsan aumun ahin umkol tauvin ahi. Bung 14na, Hompi imu kisukhang abange. Mangkai in jong asopipa Seiya chu thal long toh alu chu asuto in kap jeng ding tia aga amehpil le ameithal chu ahung thon tan. Hitia meithal athon phat chun aman jong aganna thei pen atin, athal chu akao thah kit in ahile, hipettah chun Seiya jong ahung kinkhangin atin ha ahin chedoh in, asopipa Mangkai chu alol in amet ahile, Mangkai in jong akhut a alol meh ding agotna lamin Seiya in akhut pahse chu abah khahpeh in ahin paidoh jeng le bangsen a ana kinei in, khohelouvin akijam tan ahi. Hichun thal choi dang hon jong amehpil un akap jeng ule, Seiya jong bangsah banglhang le inkam a achom len khatchan akap khapouvin, Hichun Seiya jong in kama kon ahung chomin, khomi khat chu abokhumin alu abot tan in ahile, hichun khomi thalchoi ho khat chun akap jing le akhut akhan, ama jong apeng jah in, mut thonga kon akichom doh in gammang lah ajam mang tan ahi. Hichun gollhang le upa thahat hon jong thihnang le kartus akikap uvin adel un, alangkhat a Phalhing in jong Mangkai chu adel jel in, hichun athu umdan jouse chu aseipeh tan ahile, Mangkai jong ahung thoudoh in meichang chu aladoh in ahile, meichang sunga chun achang ngen ho bou ana umin, meilou khat cha ana kithun lou chu amudoh tan ahi. Hichun aman jong iti dan a tia lungdong tah a um laitah chun ajinu jong lhomi ahi ding ahin gingmon. Hichun Mangkai in jong Phalhing koma chun athu umdan chu asei tan ahile, Phalhing jong akadan jengin ahi. Hichun Phalhing in jong Mangkai jah chun, nakhutpi chu tin avet lhon le akhutpah se chu ahung vomin ahi. Hichun Mangkai in jong achemcha asatdoh in akhut veilam apehkhah napi chu asat tan tan ahi. Aumdan chu Phalhing toh akihou chu Mangkai jinu chun ana jah dan ahin, lhomi se chu thu ana pe a, kahung eu tengle khomipin kho dalhah a lhumlam jon dinga ana kihou lhau ahiuve. Hijeh a chu khosung lhomi se apot ule khosung chu ana thip chet ahitai. Hipa chun amani jong insunga chun atou lhonin, Phalhing in jong Mangkai khut chu atompeh in ahi. Bung 15na, Lhomi Khopi. Alangkhat a Seiya jong lhumlam gam lhangmol chunga chun adingin aga tuhsat le khosunga kon jamdoh lhomi ho chu alen aneo Seiya angsunga chun ahung kikhom tauvin ahi. Alangkhat kit na Seiya aga nungdal gollhang le upa thahat ho jong chu gammang lah mun khat a chun mi tuhsa ahung kijah jouva phulou helouvin lhomi kisel ho chu ahung chopdoh u chu ahin tohkha chet un, mi khat chu lhomi ten nasatah in ahin sukha tauvin, adang hon jong athat uva chun akap u le lhomi ho jong akicha un, lhumlam khomol lam chu adel in akilhai tet tauvin ahi. Hichun upa le gollhang hon jong anung adel un, lhomi ho chu kartus a chun akap pan tauvin ahile, kartus le thihnang a bou a kikap ahi jeh u chun, lhomi ho chu nga tobang bou chu akap lih man un, lhomi hingdoh chengse vang chun sial ham bang khun apeng tou peh un, lhumlam khomol lang chu adel tauvin ahi. Hichun Seiya in jong tuni lhah thilsoh hi apana lou koima i umlou diu ahi. I chenpi teu, i pu teu lhomi masa ho angol jeh a hung kibung khen a hung kigal ihiuvin, tunin ihin bel u mihemte lungthim set jeh in akhoh cheh khat chu itoh kit tauve. Ahin tu pen in ima bol thei inei pouve. Ipi hile hiche gam a hin eiho se cheng khom utin, gamsa kihol khom utin, hilai hin khopi sem utin, ihung kidodoh niu le iga bulu uva iga suhmang diu ahi tin ahung kihou lha un, hilai mun a chun lhumlam gamkho chu ahin boldoh tauvin ahi. Bung 16na, Khomite kiven le Mangkai khutchem. Alangkhat a lhomite del a kondoh ho jong ahung kile uvin, khosunga mihem um chengse chu haosate in in abon uvin ahung kikhom kim un ahile, lhomite sanga chun themkhat a chun atam jep nalai uvin, hinla lhomite toh kigal ding chu amaho dinga chun ahahsan, hinla apan lou leu amaho dinga kivenna ding dang lampi umlou ding ahi jeh chun, nunao chapang ho chu haosate in a chun akicholsah un, upa ho le gollhang thahat lai ho chun khosunga thal jouse lhomiten adalhah ho jong chu akilah un, sun le jan in khopi chu angah un akiveng tauvin ahi. Hitichun hapta khat jouvin thu jong ahung thip tan. Hichun amahon jong kho anga jeh u chu ahin ngah un, toh thei thei tongin akihinso un, alangkhat a Mangkai jong akhut veilang atan jeh chun ima abol thei tapon, aman jong lungthim duha thuh tah mangchan akhut chu thi le thing mangchan khutpah akisem thun, akhut tom a chun chemcha ngatsel tobang thihpeh ni akibun, chemcha teni chu iga athin le hungdoh dingin akisemdoh in ahi. Bung 17na, Mangkai le Phalhing golvah le gal. Lhani jouvin Mangkai jong aupa jinu Phalhing toh chun ahung kicheng lhonin, golvah loupi tah abol un, junom sanom aneh un, alam un ahile, nilhah in lhavah hoitah ahung so toh kitoh in, gamla a kona chun Seiya in ajinu le anaopa kichen ahin het toh kitoh in, lhomite ijat ham khat chu memho bulu ding chun ahung kitol un, ahung aosuh sausau jeng un ahile, hichun mihemten jong Mangkai lamkainan thihnang le kartus kiput in ana lamtin un, nunao chapang se chu haosate in a akisekhom jeng un, alangkhat a lhomite husa chu agimnei in ngaingamsan ahipoi. Ahile phat chomkhat jouvin lhomite jong khona a chu ahin pao toh kitoh in, mihemte jong ana kigol un, Thi Nangchoisin ahin kap u le phabep khat chu akichaidoh un, tol a akijam lhu jeng un. Abana hon cartridge in akap pai kit un, hitichun akilha non jeng uvin ahile, apetpet na chun Lhomite chu phabep pi akap lih un. Ahin Lhomite chu ahung tam u toh, ahung kichop gang jeh u chun, mihemte phabep chu ahin bot un, ahin that un, ahin sukha tauvin ahile, Lhomite jong ahung hat cheh cheh un, khopi sung chu ahung lut tauvin ahi. Hichun khopi sunga kon Upa Golhang Tanpin ahin lekap un ahile, thalgin toh ahung thi uva, ahung lhuh sausau phat un, akinung khin un, alejam gam tauvin ahi. Hichun Mangkai in jong pasal ho koma chun, lha hung vah kit ding nikho hi ni phabep pi hung kivat ding ahin, hiche sung hin numei ti pasal ti ibon uva, Lhomite toh ikidou thei uva, ijo theina diuvin, hemna thalman dan kichuhna inei pat diu ahitai, ati phat chun mi jouse anom soh kei un, ajinga kipatna chun kichuhna nasatah in anei pan tauvin ahi. Bung 18na, Gamvai kon mi 58 ho. Ni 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 thum ho jouvin area choma kon hung kondoh gollhang thahat tah mi 58 lang hin galmanchah hoi tahtah kichoi in khosung chu ahin jon un ahile, Mangkai le aloi hon amu uvin, hichun amahon jong amaho dou ding le that dinga hung vaikon ana hisah jeh u chun, lampi a chun ana lamtin un, hichea chun Mangkai jin, khosung nan chot lut leu kan kap jeng diu nahiuve, tia asei phat chun pasal khat chun hitin ahin sei tai, Sopi, keiho hi nangho that ding le dou dinga hung vaikon kahi pouve. Nangho kom joh a mun gamla tah a kona ni ni jen keng lampi kahin jot uva hung kalsong kahiuve. Ikitho khom uva Lhomi gal hi idou khom diu deisahna jal a hung kalsong joh kahiuve, ati phat in amahon jong mihem hung vaikon ho chu akou lut un ahi. Hichun ahung vaikon te lah a mi khat chun Mangkai komin hitin asei tai, Ahipoi sopi, cartridge le thihnang bouva Lhomite idou le khatvei cheh kap leu hen achang ikhel kah uva eihin tha chai thei diu ahin. Hijeh chun keihon meipum len khat pupa khanga kona kana man jing u khat kahin semdoh uvin, hiche hi alet toh dungjuiyin keiho lamkaina in sembe kit utin, hiche ho toh hin kitho leu hen Lhomiten eijo louva einah thei lou hel diu ahi, tin Mangkai koma chun asei tan ahile, hichun aman jong pasalpa thusei chu anoppeh in pumpi chu ahin sembe uvin, hitichun asun ajan a chun pumpi sem loi chule meithal kap ding dan le Lhomite toh kidal ding dan ho chu akichuh un pan nasatah in ala tauvin ahi. 19na, Lhomi gal, the main battle. Hitichun phal le nikho ahung chalchal in ahile, lhavah ding nikho jong ahung nai tan, mihemten jong ameithal u akisuhtup chet uvin, Lhomite hung lhun kah chun ahung kigal teng uleh meithal ni vei beh kap man ding chun akigo jing tauvin, chule pumpi jong suhpil ding gotsan akoi jun ahi. Alangkhat a Lhomiten mihemte ahung buluna diu jan chu ahung lhung tan ahile, jan ahung hi phat in khomol a chun Lhomite chu apen u toh achoh thet jeng un, kichat tijat aum jengin, hinlah Mangkai chu mi hangsan ahi jeh chun kicha lou tah chun asopipa akom ahung lhun a, ama toh akidal a, aman akhut a atha ding chu angah tan ahi. Hichun Lhomiten jong khomol a kon chun ahung lhaisuh pan tauvin ahile, Lhomite chu atam u toh, alim amel u toh, ahusa u toh, tijat kichat um toh agimnei hel khop jengin ahi. Hichun ahung vaikon ho le Lhomite chu akitho khom un, thi le hin ding gel louvin angah un, pumpi a kap pha ahung hi phat in pumpi chu ahin lha pan tauvin ahile, pumpi gin chu gamsunga akithong jengin, Lhomite chu tol a aop un athip chet jeng un ahile, alah tauvin ahung chun ka le mao athon, alangkhat a mihemten jong thihnang le cartridge a ahin kap kit un ahile, Lhomite chu alhu lah lah un, ijat ham khat chu athi un ahi. Ahile hichun lei ahung kithing chulchul in, leinoi chu nelphai gam a gol hung kithol bangin ahung chat chulchul in, mihem galsat ho jong achop toh apen tho loi jong aumin, ahin Mangkai le gal lamkaipu lamkainan Lhomite chu lunglen tah in galsat ho chu atilkhou un, angah un, agaldot u le, amasang lang u gamla a thing ho chu husa gin in ahin phah u toh kilhon in ahung kithing chulchul in lungdong tah in aveuvin ahile, Seiya jong gammang lhu kidang tah khat chungin ahung touvin, atin le aha toh thon ahung lamkai jin, anunga chun gamsai tabang kichat um tah phabep in Lhomite ahin poh a ahung kitun chelchu uva, thingphung ho ngep lah lah le gimnei tah a mihemte lang ahin dal u chu akimun, kichat le tijat aum lheh jengin ahi. Bung 20na, Mihem le Lhomi. Ahile hitichun Seiya jong lhomi phabep toh gamsai phabep toh chun ahung kitol un ahile, gal langa mihemte mangkai lamkaina umho ahin phah ding phat un, amahon jong pumpi chom chu ahin tungdoh loi un, akap pai jeng un ahile, lhomite saipi khat chu choh huih in alhun, ahin adang se vang chu khohsa lou tah chun mihemte lang chu ahin jon teitei un. Hichun mihem hon jong meithal a akap un, pumpi alhah khum un, athong jeju in achoh huh huh jengin ahi. Hichun chomlou kah in lhomiten jong mihem ho umna ahin phapai ngal un, hitichun atahsa tah uvin ahung kimanto un, ahung kidal pan un, achoh lha jeng uvin, ahin mihem chu iti hat jongle lhomi thahat toh te thei ahilou jeh chun mihemte chu ahung thi pan tauvin, chule gal langa lhomite umna langa chun mihem tabang khat hi ading jang pen in, mangkai chu mitlha louvin ahin ve tan ahile, mangkai in jong hiche ahin vepa chu ahin mu phat in, koima dang hilouva asopipa Seiya ahi chu ahin hedoh tan, aman jong Seiya umna lang chu jang pen in ajon in, Seiya jong lhomi ahung kisuh in, mangkai chu ahin ngih pan in ahile, mangkai jong ahung lhai in, Seiya jong ahung kichom in, ahung kibotto in, ahung kimanto lhon tan. Hitichun amani ucha jong ahung kidal lhon in, akhu thut thut lhon in, achoh lha jeng lhon tan. Akom vel a chun mihem ho le lhomi ho jong akibotto jeng un, a-eu choh lha jeng un ahile, mangkai jong mihem ahi jeh chun atha lhasam in, ahin jou lal thim tan. Hichun mangkai in jong akhut a chemcha kikoi chu ahin jedoh in, a-op se chu akhut jeng le, Seiya jong apeng in ahung lal in, mihem lim ahung kisuh in, achunga chun alum den in, hichun mangkai jong athoudoh in aven ahile, Seiya chu ahung kisat dot dot in, hichun lhomi dang hon jong ahin mu u chun, abon un van lang ave uvin, ahung tuhsa pan un phabep chu anung jam pan tauvin ahi. Bung 21na, Kivailhahna Thucheng. Hitia lhomite anung jam jam u le akichai ding kon un Seiya in jong hitin aham lal sasa chun thu ahin sei tai. O kalaijon mangkai, tung masanga nangho ana dou jongleu, tuchung hi nangho koma chamna sema kamite toh hung kahiuvin, hinlah nanghon neihin thah pat leu, keiho chu nungjam loute kahi jeh uva, ichan a hi mi tampi thina ito lo u ahi. Keiho jong lhomi kahi jeng vang uvin, nangho kakidoupi teu hi kathisan u kibahpi ngen nahi jeh uva, hilai khosunga kona potdoh jousen nangho toh chamna sem ding katiu ahin, chutengle kahin kilhonpi ho jouse hi ikitho uva, itha chai jeng diuva kahung kou u ahin, hinlah keiho lunggel banga hijou lou ahitai, tin ahin seiyin ahile, Mangkai in jong asopipa chu apomin akapin, Seiya in jong hitin ahin sei kit tai. Tun kipatdoh loi unlang, nachanu khu gakihuhdoh loi in, ama chu lhomi dana kana pui ule mihem tahbeh ana hi e. Hijeh chun lhomi dang hon ana tha thei u ahi. Nache vah uva, atha masang uva nagalhun khah leu, najinu in nahin lamhil uva, lhomi jouse jong nahin thah chai gam thei u hi. Kasopite tin dem tahih un, abonun that chai tauvin tin, ama jong thi paipai tan ahi. Bung 22na, Hanla. Hichun Mangkai le aloi pasal thahat cheh mi 50 toh chun thal toh pumpi chu akipoh un, lhomite chu anung u adal uvin, alhun un, mun akivetto un, achom lhun un, in ho chu avele uvin ahile, koima ana umpon. Hichun alah a in thupi le alenpen chu agem lhun un, alut ule, pindah khat sung chun Mangkai chanu Pitheng chu ana umin, paten ave uvin ahile, mihem ahi dan chu ahin mudoh u toh kilhonin, Mangkai in jong ahin pomdoh in, ahung doh ule, lhomi phabep hung kitol lut ho toh chun ahung kitoh kha uvin, amahon jong thal a akap un ahile, lhomite chu akicha gam un. Hichun lhomi se chu amantup un, lhomite inpi a chun aban hoi lut un, kot polanga akam khum un. Mei in in chu ahal un ahile, lhomi ho se chu o thong jejun a-eu lah lah un, ka le mao ogin athongin ngaingamsan ahipon ahi. Hijouvin khat le ni ahung chomdoh go jong ahung umin, hiche ho se chu meithal a chun aban kaplih un, khatcha beh jong jamdoh umlouvin athat gam hel jeng uvin ahi. Hijou chun amaho jong damsel in ahung kile un, lhomi thi ho se chu mun khat in avui khom un, chule mihem athi ho jong chu thupi tah in thempupa jaonan abonin avui doh sah un, Mangkai lamkaina a chun hanla le galjol a chu ahin sah un, khosung ahung lut uvin ahile, khomite chun jingkah khovah lhah ding kon chun ahung thou un, kipa la san, khong abengin ana vailhun un ahi. Bung 23. Pahcha Kidang. Hijouvin Mangkai in jong asopipa Seiyalong chu a-in koma chun leikoh alaiyin thempupa jaonan vuilenna kin aneiyin ahi. Hitichun phat le nikho jong ahung chalchal in ahile, Seiya kivuina lhan chunga chun pahcha kidang tah khat hi ahung pahdoh in, hiche pahcha chu kidang tah in lhan chung jouse chu akhusoh in, lhavah jan seh le hiche pahcha chu ahung pahdoh jin, lhathi tengle apah chu apullha jitan ahi. Hijeh chun khosunga mipi ho chun hiche pahcha hi Seiya lhagao hi a, athah a hung hingdoh kit ahidem, alhan chunga la koiman pahcha akiput khapon atiuvin, koiman sukha louvin hiche pahcha chu akoidan tauvin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan, hiche thusim hin chun eimi thusim writer Sir James Kipgen chunga kipa thu sangtah kahin phongin, chule hiche thusim hi semthu ahin, hijeh chun hiche thusim a min kimang ho hi lunggel suhtoh a kisemthu ngen ahin, ana hethem un lang. Chule hiche thusim a seikhel seival, bolkhel bolval ana um khah le, ana kithemto utin, aban kit lang le Lhomi Gal Part 3 ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.